o le manatu fia whama mawhaina mo i tātou i le nei tae au. Ia manatua sau whawhitai i le atua ne ingalo. Ia manatua sau whawhitai i le atua ne ingalo. O le olanga puapua ngā tia ma le mawhatia, o longa ma le tautau mia, whainga tā ma le tīngā. O lea lava le olanga na si o mia ai le soifua Israelu. A ono nofo ai la tau whaatangata au mau i tutonu o ai kupito. Mai leo se tala whaafāngongo lea tala i talinga o Israelu. Ai o fōringa moni ia o leo langa. Lea la tau te sanga i tutonu o lea mālo. E leo se o langa na mawai se toa maalie ma se fia o langona o Israelu. Ai na o le oi whānoa noa ma le atu o le loto. Ua puapua ngā tia ma ua mawhatia lava i lātou. Le lama tātou te whamao lia le moni o le nei manatu. O wā upula wa ia na malele ai le atua ina ua ia wala awina ma awina mose. E au mai lona nuu mai ai kupito. O la le atua ia mose pe ona whamauina i le soto e tolu o le whaiupoe fitu. Ua ou matuava ai atu i le puapua ngā o unuu o lo iai kupito. Ua ou whalongo fo i lo latou alanga o na o e pule whaasauaia i latou. Ua ou i loa fo i lo latou ti ngā. Io e le whane ne fulawa i le silafanga le atua le o langa lea o lo si o mia Israelu iai kupito. Ua puapua ngā tia a mawhatia lava i latou. E mauti noa fo, o le fia sa o loto ma le alu ese mai le o lang polonga o lo tau mia. O lea lava le o ngā tutonu nga le mua mana onga. O lo mo o pe iai langona o Israel. Pe tai o le atua na ia whawhafonga ina le oi ma le tangi. O le polonga foi ma le mapu iti ngā o na tangata. O lona au foi na ia apatu malave a ia i latou, i o latou tinga. Wa ia awina mo se fai mana au auna, e na te whātau nuuina, lea ngā lue ngā lofa mo ia. Lea laua ma vai atu le atu vasa o whainga tāma puapua ngā, ua mau atu foi fōlinga o le o langa polonga. Sa whea ngai ma i latou iai kupitu, ina ua whāsa o loto ina i latou e le atua. Pita, e le moe pēr le loto ua wha maa aina o wharau. Ua whawhewhete ina, ma ua papa tūlava. Ua latou tuli loa ia Israelu, au ia Israelu ila latou malanga fia. E a ngai atu ilo latou tofi na tō ina mai le atua. Peitai, o se loto maa na matua moli mau ia Israelu, i lona whāto i lalo ina e le atua. Na fai fo i lea maa o onga tāua mo Israel, la tau te mauti no a tili ai. E le taitai ane lava le loto maa o le tangata, i le sili ese o le atua. A fai o le tangata o le mea na whaia e le atua. A fai fea la i le mea na whaia o le tangata lea. O na fia tofo i le na whaia o ia o le atua lea. Na saumalo na loto maa. Ae na toe maa laia i lava o ia i lona loto malo. O le afuanga la leo le pese Israelu, pe ona o whaitau ina atu mai le tuspa ia, tātou whaalongo ia i le ni tae au. Ua pese ina ua moli mau i siri ese o le atua. Ua pese i le mamana o le atua. Ua pese i le pule ami o tonu o le atua. Ua pese fo i le alofa o le atua e malu ai le tangata puapua ngatia. Ua maalia ia i lātou vi inga o le atua. Ina ua o lātou mōli mauina le mamana siri esi. A toa ma le alofa o le atua ia i lātou. Ua oa langona. Ua tala fulu fo i mawhauwhaunga e whatsepesi. Se i whaipea ma whaamanatu i o lātou langona le whawhetai le atua ina nei ngalo. Le mamalue o le kalesia. Ai maise o lau whawhawhonga Samoa i le nei tae au.
ua tatou iai lenei tae o fou ua momoli mai ai le atua lou soifua ma loo ola vaivai o le manao na fofola i le atua ae te lei tofā i le pogisā ma vae atu ua tali le atua i lou manao ua na momoli mai lou soifua lenei aso fou usoe ia manatua sau fafetai i le atua nei galo ai le gata i lea au tatou iai pea i le tau amatamataga o lenei masina tatou famanatu ina i le tutoʻatasi o si o tatou atunuu nei Samoa a o le fesili tutoʻatasi mai le a tutoʻatasi mai pulega aisi atunuu o le lalolagi na taotaomia ai tatou saʻolotoga o atunuu na pologa ai o tatou tagata ma maumau ai soifua o nisi e lei tuulafoaʻina e le atua le saʻiliga malo Samoa ae na ia fesoasoani mai ma lagolago mai i lo tatou vaivai Samoa e vaai se fafetai i le atua nei galo le atua na alofa mai ma faaola mai ai tatou e ala i le maliu ma le toetua Iesu amen o le a tatou pese i le atua o le pese se fulu ma le tasi i le viiga o le atua tatou te pese ai